Ацы алӕвӕрды мидис у сӕйраджыдӕр нӕ хъӕуты сомбон, сӕ царды уавӕртӕ. Цы дыргъджын ӕмӕ хъӕзныг донхӕры зӕххытӕ, ӕрдзон уникалон климатон уавӕртӕ ис, хъомысджын зӕххы куыстӕн, дыргъдардӕн, ног дыргъдӕттӕ ныккалынӕн, фосдарды къабаз сӕндидзынӕн, ацы быдирон хъӕуты Арцеу, Адзистау ӕмӕ Икъортайы ӕмӕ куыд цъус хъусдард фӕкаст хъӕуы, цӕмӕй ныфсы ӕмӕ царды таг бацӕуа ацы цалдӕр дӕрддзӕф быдирон раздӕры хъӕзныг хъӕуты ма цы адӕм баззад, уыцы хъӕууон цӕрӕг фӕллойгӕнӕг адӕмы зӕрдӕты куысты ӕмӕ социалон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕй. Нӕуӕдзӕм азты райдайӕнмӕ Арцеуы хъӕуон администрацийы сконды цы цыппар хъӕуы уыдис ӕмӕ абон дӕр сты, уыдонӕн статистикон нымадмӕ гӕсгӕ уыд 1200 гектарон хъӕууонхӕдзарадон зӕххытӕ, угӕрдӕнтӕ мӕ хизӕнӕттӕ. Уыдон нымӕцы донхӕрӕн хъӕзныг зӕххытӕ 200 гектары онг, 100 гектары дыргъдӕттӕ, 10 гектары хорссӕндӕттӕ. Ну къабӕзтӕ нуазыны дон уый нӕ ма бон ӕнӕ ма бон икой нӕ кӕна фыццаг хатт нуазыны дон рагӕй икой кӕнӕм, рауагътой нӕм 10 азы размӕ, 12 азы размӕ, фӕлӕ нӕм хӕуци куыдӕй уырыссагау зӕгъдзынӕн источник ис мӕ ахӕм бынат ис комӕй цӕуы мӕ зындӕр дон нӕм ӕм фос дӕр уырдӕм цӕуынц мӕ нуазынӕн нӕ бӕззы афтӕ хардзы тыххӕй йӕ пайда кӕнынц адӕм. Мӕ ма уый дӕр сӕрды мӕйтӕ басур вӕййын байдам, мӕ сӕрды мӕйтӕ тыхджын уӕззау уавӕры вӕййын байдам хъӕу донӕй. Афтӕмӕй нӕ нуазыны дур ласгӕ кӕнӕм, ахӕм дыууӕ суадоны иу дон дӕр ныггыццыл вӕййын байдам, цыма Ирын мӕхӕдӕг бирӕ хатт горӕты арӕх куы цӕуын, мӕ горӕтӕй фӕндагӕй раласын, бирӕтӕ афтӕ кӕнынц, бирӕтӕ ам бынаты исынц. Транспорт кӕмӕ нӕй? Транспорт кӕмӕ нӕй, ис ас адӕм, кӕцытӕ сӕ бон нӕу рацӕуын уыдонӕй нуазынц, фыцынц, иуӕй-иутӕ фыцынц, ме афтӕмӕй нуазынц. Махӕм хъӕуы мидӕг нӕй дон кӕцӕй рауадзӕм. Раздӕр стайӕм азты нӕм Ереды донӕй цыди, Уанаты донӕй растдӕр Уанаты донӕй нӕм цыди. Дӕр ардӕм ввахс дон нӕй. Дзырдтам ма иу лынцондӕр у ныппурид кӕнынц къазинатӕ саразын, ам мын дӕр фадат. Ну, ӕнцондӕр фадат нӕ зонӕм кӕнӕ та, кӕнӕ Уанаты донӕй, кӕнӕ та Громырдыгӕй Мецдайӕ. Мӕ уый стыр хӕрдзтӕ у, нӕ зонын. Уыди проектӕн ис Громӕй арӕзт, уыди арӕзтой иу рӕстӕджы 10-15 азы размӕ. Цал километр у ардыгӕй Мездом? Ну, ардыгӕй Мездомӕ 70 километр у, фӕлӕ кӕцӕй уагътой, уырдӕм иу дыууын километр уӕддӕр у. Мидӕгӕй комӕй уагътой, цӕмӕй, дам, хӕхтыл йӕхи тыхӕй схиза. Уым уже иу дыууын километрӕй фылдӕр цыди. Ваннатӕй Гурмӕ цы дон цыди, горӕтмӕ чи цӕуы, уый советон рӕстӕджы ӕвдайӕм азты, стай ӕвдӕм ӕстӕм азты онг цыди, стӕй уый дӕр Тхъуиауы сӕхгӕдтой. Нал цыдис стай ӕстӕм азӕн, иннӕ стай ӕстӕм азӕй фӕстӕмӕ. Иу хӕдзар дзы сарӕзта нӕуӕдзӕм азты йӕхи цъай. 60 метр, фӕндзай 60 метр у бынмӕ. Мӕ уый дӕр цъус у, сӕхи фаг йеддӕмӕ нӕ кӕнынц, афтӕ сӕ сыхаг дыууӕ-ӕртӕ хӕдзары фаг дзы йед кӕнынц. Фӕлӕ афтӕ хъӕуы йас фылдӕрӕй хъӕуы аразын. Ам ма мӕм иу фондз азы размӕ Чъребайы иу машинӕ ис, мӕ ӕртӕ метр ныббурид кодта, фӕлӕ ӕртӕ метрмӕ дӕр дон не сзыны. Нӕй дзы ӕртӕ метрмӕ, фылдӕрӕй хъӕуы, куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй ис 200-мӕ ввахс, ӕвӕццӕгӕн. 200-мӕ ввахс. Ну, сӕдӕйӕ 200-йы мидӕг, афтӕ дзы хъуым. Ацы хардзы дон дӕр алкӕмӕ нӕу уагъдмӕ, ис ахӕм бинонтӕ ӕмӕ тынг тыхсынц, бынтондӕр сӕм ницы дон нӕй ӕмӕ алцыдӕр ласгӕ кӕнынц. Сӕ бон нал у мӕ нал фӕразынц. Уыцы рӕстӕг нал у, раздӕр йӕ фӕрӕзтой, фӕлӕ ирынӕй нал фӕразынц адӕм. Фосӕн сӕхицӕн иу лалцӕй тыххӕй ласгӕ кӕной дон, сын зын у. Хадзистаумӕ раздӕр суадӕттӕ уыди мӕ сӕ нӕхӕдӕг дӕр рауагътам, стӕй ввахс уыдысты хъӕутӕм куыд. Фӕлӕ йын суадӕттӕ басур сты. Мӕ нал афтӕ дон искӕцӕй рауадзӕм ам бынаты. Ирын скъуазина та гӕнӕн ис алы хъӕуӕн дӕр йӕхи скъуази, йӕхимӕ ныппурид кӕна ӕмӕ сараза йӕхи хъӕуӕн. Зӕххытӕ уыдысты тысячи гектары. Ма 760 ацыдысты, в том числе уым это дӕр хаудысты сенокостӕ, это плодоносящий сад, виноград, хаудун. Плодоносящий Пашнята. Дыргъдӕттӕ дзы схӕцыдис? Около 300 гектаров. 300 гектар. Достастимо мана епн регион гужет кусарстой хаст фастама где там колхоз растачы кураздахтастам на адмовта 100 гектар отстаст это плодоносящий сандуновта посади 10 гектарай. Район администрация манан манан сорозат просьбам тахчан адамазы цус царам цамай гытцыл фацарам. Видя хаймон нафандаг бодзабах канат мана мана нозны дон сорозат что главное просьба ую. Тракторны на цамай кардам, цамай бохум канам. Цамай слосам, вот преста. Тынг тхсам. Тынг тхсам, тынг. Ӕмӕ миййаг бирӕ куы нӕ домынц ацы хъӕуты цӕрӕг адӕм, сыгъдӕг нозыны дон цӕмӕй хъӕубӕсты цӕрджытӕй алкӕмӕн сӕ кӕрты онг цӕуа ӕмӕ дардӕй ма хъӕуа ласын, уый тыххӕй фыццаджыдӕр саразын хъӕуы бассейнтӕ, цӕмӕй нуазын дон цы ранӕй цӕуы, уым фос ма змӕнтой, цӕмӕй хъӕууон адӕймагӕн йӕ хъуыддӕгты фӕдыл ацӕуын ӕмӕ ӕрбаздӕхын уа ӕдыхстӕй. Алхуыцабоны базармӕ цӕуынмӕ фӕндаг нӕй махмӕ, тынг узӕр фӕндаг. Машинӕ иу маршрутмӕ ди хъӕуы мидӕг машинӕ, уый баххуырсӕм ма къуыри иу хатт куы ацӕуӕм, стӕй иннӕ къуыри уже уыцы машинӕ нал баззайы. Фехӕлы. Фӕндаги махӕн тынг взӕр. Ну, куыд зӕгъон, дӕлӕ ӕрцыдыстут. Ома хо федтат схуызӕн фӕндаг, уымӕ ма еду ро зӕгъӕн чи зонуц фӕндаг гецел саразат. Гецел хафгӕ уӕддӕр саразут, ахафут. Асфальт чи кӕны, фӕлӕ гецел афтӕ трактор ауадзут ма фӕндаг гецел алӕгъз кӕнут. Ерын ардыгӕй реализацимӕ дыргътӕ Арцеуӕй бирӕ чидӕртӕ Бир архыдалия чи цӕры. Иул алкӕмӕн дӕр, аледы дӕр, атъамизӕгӕй пъаминдор, алцыдӕр базары, хуыцабоны боны бацӕут ма фенут, нӕхъӕн базари Арцев адӕм. Ма иулдӕр Арцевӕй фылдӕр иулдӕр базармӕ хӕссӕм арцеваг адӕм алцыдӕр. Ма цъӕл кӕны фӕндаг. Машинӕ гӕпп-гӕпп кӕны, фӕндаг у бынтон взӕр. Ма кӕд гӕнӕн и уӕд Хуыцаубоны чи акӕны базармӕ? Ӕз, например, мӕнӕ хъӕуы маршруткӕйы цӕуын. Ӕмӕ хъӕуы маршрутка алкӕмӕн фаг кӕны Хуыцаубон? Нӕ, цыппар адӕймаг бадӕм и всё. Мӕ сӕхицӕн дӕр и адӕмӕн машинӕтӕ. Фӕлӕ фӕндаг тынг взӕр у мӕ сӕ фетъавӕр. Мӕ уын ерын афтӕ дыууӕ кӕронмӕ уын цас лӕууы уӕ ацӕрӕггаг? Ну, ерен 500 рублей у махӕн Дыууӕрдӕм фӕндаггаг. Маршрутка. Мӕнӕуи ку бахуырсӕм, уӕдта тысячи рублей, 1500 иу адӕймагӕн дӕр машинӕты. Дон дӕр нӕй махӕн, уадзӕн дон цӕуы, науи цӕуы, гӕды ныхӕссӕм ӕдзурын, фӕлӕ тынгет змӕст дон. Дон кӕцӕй йӕ рацӕуы, уым хъом схизенц ма нуазенц ма тынг чъизи дон цӕуы, нуазенӕн уый нӕ бӕззы. Арцеумӕ цӕуы дыууӕ фӕндаджы, ӕмӕ дыууӕ фӕндаджы дӕр сты абоны бон бацалцӕг кӕнинаг ӕмӕ слӕгъз кӕнинаг. Арцеумӕ цӕуы дыууӕ фӕндаджы. Иу дзы цӕуы Ленингоры трассӕйыл, ӕмӕ уый у дӕрддзӕфдӕр фӕндаг, ӕмӕ мӕнӕ ацы фӕндагыл та у цыбырдӕр. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг и, мӕ Арцеуы хъӕубӕстӕ иуылдӕр мӕнӕ ацы фӕндагыл дзурын байдайынц. Сӕ проблемӕ у мӕнӕ ацы фӕндаг. Ацы фӕндаг, дам, нын куы растдӕр куы уаид ӕмӕ дзӕбӕх арӕзт куы уаид, уӕд, дам, иууылдӕр хъӕуты, дам, нын бирӕ ӕнцондӕр у цӕуын, ацы фӕндаг у цыбырдӕр горӕтмӕ. Уымӕй дарддӕр цӕмӕй иу хуымгӕнӕн ӕмӕ тауӕн трактор ӕрвылаз дӕр уалдзыгон ӕмӕ фӕззыгон быдирон куыстыты рӕстӕджы фидаргонд уой Арцеухъӕуон администрацийы сконды цы цыппар хъӕуы ис, уыдонмӕ. Ир Агросервисӕн ӕнӕмӕнгхъомӕ уаид ныридӕгӕн холлаг ӕмӕ нартхор ӕфснайӕн комбайн, кӕцы тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕджы графикмӕ гӕсгӕ ӕрвыст цӕуа куыд Арцеумӕ, афтӕ республикӕйы ӕндӕр хъӕутӕм рӕстӕгыл. Нӕ исӕн къорд уазӕгуаты ис Дудайты Нанулимӕ. Ӕмӕ йӕм иу цалдӕр фарстайы ратдзыстӕм мӕнӕ йӕ хӕдзарадон архайды тыххӕй. Мӕнӕ йӕ дыргъдон тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Акӕса, куыд зад. Фӕткъуы бӕлӕстӕ дын сты иуылдӕр. Ацы дыргътыл цӕудзӕн ӕвӕццӕгӕн иу 5-6 азы. Мӕ сӕм зилӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Цал хатты сӕ бапырх кӕнут ерын ацы дыргъты? Пырх дӕр сӕ хъӕуы, фӕлӕ ерынмӕ нӕ уадиссаг ницы. Иннӕ рӕтты куыд бирӕ пырхытӕ, афтӕ нӕ. Уӕддӕр ам махмӕ сыгъдӕгдӕр у воздухмӕ сӕ уыйас пырх кӕнын нӕ хъӕуы. Ерын цал хатты пырх ӕрцыдысты Нанулы? Ӕвӕццӕгӕн иу цыппар хатты ӕрцыдаиккой. Къӕвда сӕ тыхджын хъыгдары, къӕвда сӕ бахъыгдардта. Ерын мӕнӕн ӕм еттӕ уыдис атъамитӕ нын уыди мӕ уыцы къӕвдаты уыйонг сӕ фесӕфта, мӕ сӕ нызгъӕлста сӕ бынмӕ мӕ дзы бирӕ цасдӕр бахаудыстӕм, нӕфтиаг фестафтӕ, бамбыдысты сӕ быны, фос сӕ бахордтой, конечно, фӕлӕ уӕддӕр нӕфтиаг уыдысты. Дыргъдонмӕ в основной фырт кӕсы хӕдзары куыстыты йеддӕмӕ дыргъдон кӕд мӕнӕ базармӕ ӕххуыс кӕнын. Мӕ уый дӕр тынг зын амалтӕ уый тыххӕй мӕ нӕ махӕн фӕндӕгтӕ мӕ адӕймаг, нӕниз адӕймаг дӕр нӕ фӕразы уыцы фӕндӕгтыл. Иннӕ ахӕм ма уый мӕ цъӕх гага ничи лхӕны. Атъами дӕр рӕгъӕдӕй хъуамӕ бахӕсса, Члауи дӕр рӕгъӕдӕй, сӕнӕфсир дӕр. Мӕ ацы фӕндагыл афтӕ фӕхойы машинӕмӕ фенынмӕ нал бӕззын байдайынц. Уый дӕр уже сфӕлмӕ вӕййы, цъӕл вӕййы. Цъӕл та ничи балхӕндзӕн. Никӕй дӕр базаставлять кӕндзӕн. Товарный хуызӕн нал вӕййы. Афтӕ та сты нӕ цардуавӕртӕ. Бирӕ ницы домӕм нӕ хицауадӕй, бирӕ сӕ ницы курӕм, нӕдӕр сӕ хӕдзар аразын домӕм, ницы. Ӕрмӕст нын гыццыл фӕндагмӕ ӕркӕсӕд. Уыцы фӕндаг куы айхъуысти, Арцеумӕ дӕр фӕндаг сарӕзтой Валя, уӕд уартӕ дӕ гыццыл Леуахийӕ цыдӕр змис ӕрбаластой, цъыфхӕццӕ змис ластой. Уый дӕлӕ цал азы размӕ уыди. Мӕ уыцы ран нерджитӕ талатеттӕ цӕгӕнемӕ цыдысты мӕ ранӕй-рӕтты фӕндаг афтӕ сыхгӕдта хъӕд уыцы нерджиты хъӕдӕй. Мӕ дзы дыууӕ машинӕ кӕрӕдзийӕн фарс налаид нал ацӕудзин кӕрӕдзи фӕрсты. Дӕлӕты цыбырдӕр фӕндаг цӕуы, ай кой кӕныс? Уый кой кӕнын, хо. Мӕ уӕллаг фӕндаг та дӕрддзӕф у, ӕвӕццӕгӕн. Уӕллаг фӕндагӕн дӕрддзӕфӕн ницы уаид, Громӕй фалӕмӕ уулдӕр ныхъхъӕциккам. Громйонг хатт арызт куы уаид, уӕд. Ерын фӕстӕмӕ ууыл та цӕут мӕ Арцевӕй Громмӕ фенут, кӕддӕр фӕндаг цхуызӕ хӕрдумӕ цхуызӕн фенин. Тынг ӕвзӕр, ноджы ӕвзӕрдӕр уый. Иу рӕстӕджы ницы уыди, фӕлӕ уый дӕр тынг ӕвзӕр у. Афтӕтӕ сты нӕ авӕртӕ. Фос дарын дӕр фӕзыни. Фосӕн дӕр хуытӕ дӕр иу цалдӕргӕйттӕ счынджыр кодтам. Фосӕн дӕр мӕ Эд куы нӕ уа, симинди куы нӕ байтауай, симинди куы нӕ ркӕнай, кусӕг адӕм нал и. Ӕххуыс та нын ницы ис, что мӕнӕ комбайн нын уа, ӕндӕр дӕлӕ нӕ размӕ уым стыр быдыр афтидӕй лӕууы, симинди зиу тыдтам. Фӕлӕ нал байтыдтам, уый тыххӕй ме цӕмӕй бакусӕм, цӕмӕй къухӕй уыйас ничи ркӕрддзӕн мӕ ничи байд кӕндзӕн. Дыргъ ласынц хӕрз хъӕуы, тынг бирӕ ласынц. Ну, фыццагдӕр нын, фыццаг ӕвзӕр не взӕр, нӕ ӕвзӕр уавӕр у фӕндаг. Фӕндаг нӕм тынг ӕвзӕр у. Аци аз тыхджын стыр къӕвдатӕ уыди, мӕ тынг фесӕфтой. Мӕ адӕм тыхджын уже тыхсын райдыдтой фӕндагыл, сӕ бон ыл цӕуын нал у. Мӕнӕн исты хъӕуы саразын. Ну, районы хицауад нын дзуры, гыццыл исты бакусдзыстӕм, сӕ уавӕр куыд хӕссы, афтӕ, фӕлӕ нӕма нӕ райдыдтой, мӕ тынг тыхсӕм. Ерын базары цы хъӕуы, базары бынат хуыцаубоны боны стыр базары, ну, бынӕттӕ сын ис уым иуылдӕр алкӕмӕн дӕр, нӕ зонын сӕ куыст кӕны, фӕлӕ мӕнӕ иннӕ бонты тыхсынц, уый тыххӕй мӕ гыццыл базармӕ горӕт астӕмӕ нӕ бацӕудзынӕ мӕ дзы уым сын бынӕттӕ нӕ вӕййы. Мӕ уый тыххӕй тыхсынц ӕрдӕгӕхсӕв сыстынц, ӕрдӕгӕхсӕвӕй раздӕр бирӕ сӕфынӕй дӕр нӕ бакӕны, мӕхсӕв ацӕуын пайда, цӕмӕй йӕ дзы бынат фӕуа. Мӕ сӕ уым куы уаид бынӕттӕ, ма тыхса мӕ куыд ӕмбӕл, афтӕ мӕ ныццӕуай рӕстӕгыл мӕ бынат уай, уӕд сын бӕргӕ хорз уавӕр уаид. Кӕнӕд уымӕй тынг тыхсынц, бынат сын нӕ вӕййы, Мӕ цӕсти хъӕуӕнгтӕ горӕты мидӕг ралас-балас кӕнын байдам. Ацы алӕвӕрды фӕдыл нӕ исӕн къорд бахатт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕзаты Иналмӕ, цӕмӕй нын йӕ хъуыды зӕгъа Арцеуы социалон ӕмӕ инфраструктурон хӕдзарадон проблемӕтон фарстыты фӕдыл, афтӕ фӕндаджы уавӕры тыххӕй дӕр. Дыууӕ азы размӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд Арцеуы фӕндаг йеддӕр тынг уӕззау уыди, уӕззау уавӕры. Мӕймӕ состдӕр фӕкодтам Арцеуы фӕндагыл кусгӕ. То есть Куысты мидӕг уыдис 5 километр хост. Мах 16 километр, ӕрмӕст 16 километр, 16 километрӕй скодтам засыпка. То есть материал бахас кодтам. Грейдер дӕр ыл фӕкуыста, каток дӕр планировкӕ скодтам, материалыл байзӕрстам, каток ӕй ныннадтам. Уыди 2000 размӕ. 100 километр Арцеуы фӕндаг. Дарддӕр косӕм Громы юнг асфальтыл сӕммӕсты Громӕй ма уырдӕм у цалдӕр километр. Мӕ уый дӕр ӕвзӕр уавӕр ис. Уый ӕвзӕр уавӕр и ӕмбарӕм. Мӕ уый дӕр алӕгъз кодтой 2000 размӕ. Фӕлӕ 100 километр кӕсыди, ууыл бӕстон куыст ӕрцыди. 2000 размӕ. Ерын та дыууӕ ахӕм фӕндаг хъуамӕ фӕлӕууид, иу къаддӕрӕй алчидӕр ӕрдзӕй зависит кӕны. Торкъӕвдатӕ куы вӕййы, уӕд ӕхсы алчидӕр ӕй зоны, асфальт куы нӕ уӕд ӕй ныхсын байдайы. Ӕмӕ насос уыди торкъӕвдатӕ. Мӕнӕ ботыхсын кодта ӕмӕ ӕрмӕст Арцеуы лежит нӕ сӕ Цхинвалский районӕй стырдӕр район нӕй. Хъӕутӕ Джибусы 57 хъӕуы. Алчидӕр ӕй зоны. Сельсоветтӕ та сты 15. Херын Арцеуы адӕмы дӕр бамбарӕн ис. Фӕлӕ дыууӕ азы размӕ фӕндагыл куы бахарс кӕнай, уыцы фӕндаг уыди, афтӕ нӕ зарджытӕм иттӕг хорз уыди, фӕлӕ уыцы адӕм довольны уыдысты. Бузныджы ныхас дзырдтой. Нын сӕ къӕвдатӕ ныхсадтой ӕмӕ та мӕнӕ раджы Арцеумӕ Греди рацыдимӕ йӕ бон куыд уыдис, афтӕ спланировкӕ кодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм ахсджиаг социалон царды куысты фарстытӕ куыд дон ӕмӕ фӕндӕгтӕ, хъӕууонхӕдзарадон техникӕ, транспорт, базаргӕнӕн бынӕттӕ, кӕцытӕ скъуыддзаг не рцыдысты ацӕугӕ дыууын азы дӕргъы, уыдонӕн цыбыр рӕстӕгмӕ зын у сӕ аиуварс кӕнын. Фӕлӕ нуазӕны дон, фӕндаг, рухс, уыдон сты фыццаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ алы адӕймаджы царды дӕр. Мамытаты Мохазмӕ стӕм уазӕгуаты. Мӕнӕн йӕ дыргъдон ӕвдисы, мӕнӕ диссаджы дыргъдӕттӕ йын ис. Алцыдӕр зад у. Сӕнӕфсир дӕр афтӕ. Сӕнӕфсир фидар, вӕрттӕ дын фенын кӕндзӕн. Малхаз. Ерын мӕнӕ ам райгуырдтӕ, ам Ам райгуырдтӕн, о, фӕлӕ. Ӕмӕ йӕ нӕ хъуыды кӕныс, Арцеу цы хуызӕн куыст цыди, дыргъы куыст? О, фидар, чыхчен дыргъы куыст цыди, ӕцӕгӕн Цхинвал уымӕй дӕр фидар уыдис. Ерын мӕнӕ Арцеуы цӕрӕг лӕг, мӕ цы зӕгъис, ерын ацы хъӕу диссаджы дзӕбӕх хъӕзныг зӕххджын хъӕу, нӕ? Уый хорз у, фӕлӕ дзы дон, нуазыны дон Уӕлӕ уӕлейӕ сарӕзтам раджы. Ме мӕнӕ иу фӕйт кодта йӕхирдӕм. Цан ахъуыззыди. Ме мӕргъитӕ уыди иу мыггагмӕ, уыдон, уыдонӕн сӕ дӕлейӕ мах аразгӕ, мах уый пацан уыди. Ме аразгӕ мах скодтам. Ме йӕхи бакодтам, ӕддӕмӕ дӕр нӕ уадзы. Хъул тыхсӕм ӕлӕ ма иу хъуг дарӕн. Мӕ уый дӕр ӕддӕн хъуымӕ айырдӕм кӕмӕн мӕ донӕн нӕй. Арцийӕн ласгӕ кӕнӕм дон. Ерынӕн ма фаг кӕнӕ, фӕлӕ зымӕгӕн дон нӕй. Мӕ уымӕй тыхсын дӕр ницӕмӕй. Ӕхсӕр ранӕй лӕг ацӕудзӕни. Алцыдӕр дзы хорз уыдзӕн. Мӕстӕй горӕтмӕ дӕр тынг дард нӕу, афтӕ нӕ у? Дард нӕу, мӕн та фӕндӕгтӕ нӕ. Уыцы фӕндагыл нӕ бынты нӕ рацыдысты. Мӕ фӕндаг у уый. Нӕхи базарады уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын тыххӕй цы зӕгъис? Мӕ уый дӕр, цы ма зӕгъон, куы баласай, уӕд дӕ фараст сахаты онг базыдзмӕ дӕ стӕй сурын. Мӕ мӕнӕ стыр базарӕй та цы зӕгъис? Стыр базар хорз у, уырдӕм хъуамӕ цӕуиккой иуылдӕр адӕм. Мӕ хъӕуыл кӕнын мӕ уый нӕ ныццӕвдзӕни, куы нӕ ныццӕвдзӕни. Ерысӕ дӕхӕдӕг бапырх кӕныс? Мӕхӕдӕг баххуырсын трактор. Охцайын хъуамӕ радта мӕ дын бапырх кӕна. Уӕдӕ дын нылӕвар дын чи бапырх кӕндзӕн? Мӕ хос та куыд ӕрласыс хос? Хос далӕ къӕбӕр дам ацӕм пайда. Дӕхӕдӕг? Мӕ лӕппу ацӕу къӕбӕр дам уый хӕссы хостӕ мӕ цӕмӕй пырх кӕна. Ерын цӕмӕй хайппӕт дыргъдӕттӕ бапырх кӕна, уый тыххӕй дӕ ӕвӕццӕгӕн хосыл дӕр дзӕвгар Иу тъона пъецотмӕ хъӕуы. Ага. Уартӕ фале дӕр ӕрмӕст кина. Иу дыууӕ тахӕммӕ фале. Дыргъдӕттӕ? О, иу дзатъами бгъи, ма уый фӕци Ага. Фӕнӕ кодта, фӕци. О. Мах разы мӕнӕ консервтӕ аразӕн завод, цы консервты аразӕн заводы хистӕр. Уый зӕгъы афтӕ. Адӕмӕн, дам, мӕнӕ дыккаг сорт чи у, йӕ быны, уыдон дӕр, дам, ын исдзыстӕм. Бынатмӕ уӕм транспорт ӕрцӕудзӕн. Мӕ уый хорз у, хорз у, фӕлӕ скусын кӕндзысты. Скусын кӕндзысты. Мӕ ма мын ерын зӕгъ, уыдонӕн афтӕ сӕ фӕнды мӕ фадат саразой. Ӕмӕ цӕмӕй дӕуӕн дӕр ӕнцондӕр уа, дӕ дыргътӕ дын Ма аласын ӕнцондӕр кӕной уыдзӕни. фалӕмӕ дӕр Фалӕмӕ. фӕндагыл. Хо. Мӕ уӕд ды, Хуыцауӕй зӕгъӕд хо, рауидзы. уӕд Куы дӕ нын куыст дӕр аласиккам. фенцондӕр уыдзӕн. Къониста фенцондӕр, куы ницы дыссӕфа. Хо. Уӕд худы зӕгъӕн фаронӕн дӕр ӕз акалдтон илцъусӕй фӕндтӕстон фӕдтӕ. Кӕсыс, мӕ уыцы фынддӕстон уырдӕм куы сыздавод кодтаис. Хо министр радтаиккой. Уӕд дын хо радтаиккой. Куы нӕм радтаиккой. Ӕмӕ дӕм хам транспорт хӕрдӕм куы рывита дӕ къӕсӕрмӕ. Ӕмӕ сӕ уым куы бавгӕнай, ӕмӕ дын сӕ аластой. Мӕ дын Мӕ стӕй уый ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ скусын ӕй кӕндзыс. Ацаз кусын райдайдзӕн ацы объект. Ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр мӕнӕ уӕ хъӕуы администраци дӕр мӕ адӕм дӕр хъуамӕ зоной ацы хабар, цӕмӕй уыцы заводимӕ уын договортӕ уыдзӕнис. Стӕй мӕнӕ ды зӕгъыс афтӕ, фарон дӕр, дам, мын 15 тонны бӕрц фесӕфти. Мӕ дзы магазинтӕм цӕ нӕ радтай, ничи дын сӕ иста. Нӕмыс сӕ истой нӕ Цӕмӕн сӕ истой? Ӕвӕццӕгӕн сӕ зынаргъ кодтай. Оба куыдӕй кодтой, зынаргъ бензины хца нӕ истон. Нӕ уӕй кодта вообще Августы хӕсты фӕстӕ 2010 2011 азты ист ӕрцыд фыццаг инвестицион социалон-экономикон райрӕзты программӕ, цыран нӕ республикӕйы дӕрддзӕф арӕнгӕрон быдирон хъӕутӕ фыццаг рады хъуамӕ ифтонг ӕрцыдаиккой хъомысджын хъӕууон хӕдзарадон, хуымгӕнӕн, тауӕн, ӕфснайӕн ӕмӕ фӕндӕгтӕ аразӕн сӕрмагонд техникӕйӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, куыд фыццаг инвестицион райрӕзты программӕ, афтӕ уый фӕстӕ азты программӕты дӕр хъӕууон хӕдзарады къабазы арӕзт цы хъуамӕ ӕрцыдаид, уыцы стыр пълӕнттӕ хъыгагӕн ӕххӕст кӕй не рцыдысты. Бафиппаинаг у уый, ӕмӕ ацы фарстыты аскъуыддзаг кӕныныл нӕ хицауад абоны бон кӕй кусы, ныфс нӕ ис, нӕ дӕрддзӕф быдирон хъӕуты царды ӕмӕ куысты уавӕртӕ рӕхджы кӕй фӕхуыздӕр уыдзысты ӕмӕ ацы хъӕуты раздӕрау бацӕудзӕн царды фарн.